dari orang tua, pengen banget buat ketemu mereka lagi. Apalagi Dodot. Harusnya aku kemarin bersyukur pas tinggal sama orang tua, bukannya malah ngelawan terus. Kalian udah izin belum ke sini? Udah malam tahu. Udah kok. Tapi tokonya belum mau tutup kan? Palingan bentar lagi. Ya udah, aku ke dalam dulu ya. Ya. Santri pada bangun semua. Ceramah tadi bagus juga ya. Ya namanya juga ustadz selebriti, terkenal ya pasti bagus lah. Tadi aku kira kalian ngajak aku nonton ceramahnya di masjid mana gitu. Ternyata di TV, di TV-nya Lilis. Udah mana TV-nya kecil banget lagi. Ogah. Lu ngantuk ah. Sini. Jangan kabur. Sini. Kejutan kan? Duduk. Santai aja, ya. Asik banget nih. Abis nonton film ya? Sobri? Nih, gara-gara Haikal, Ustaz, sama si Dodot, dia ngajak saya nonton TV. Nonton apa? Film kartun? Action? Komedi? Hah? Film apa? Jawab dong. Mau apa? Jawab. Nonton ceramah kok, Pak Ustadz. Nonton ceramah? Iya. Ya, Pak Ustadz, kita mau nonton yang lain-lain. Malam-malam keluar dari pondok pesantren, nonton ceramah. Hebat. Ustadz kenapa tahu? Santriwan teladan. Kenapa ketawa? Yang ketawain kalian. Ketawa dong. Stop! Nah, kalian bayangkan di zaman Rasulullah SAW, orang yang suka berbohong itu akan dipukul memakai kayu. Apalagi kalau mengatasnamakan nama Allah. Itu merupakan sebuah dosa besar. Ingat anak-anak? Alhamdulillah. Dot, rencana yang tadi jadi gak? Awas lo bohong. Enggak dong, kalau ada Dodot mah semua aman, semua nyaman. Betul tidak? Awas aja kalau bohong. Nah, maka dari itu, kalian itu jangan suka berbohong. Takut dengan hukumannya nanti, ya? Ya, Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Iya. Kebetulan kita ketemu di sini. Bagaimana kondisi santriwan dan santriwati, Ustadz, Ustazah? Iya, alhamdulillah semua santriwan sudah pada masuk kamarnya masing-masing dan sudah pada tidur, Ustadz. Alhamdulillah. Ya, sama juga, Ustadz. Mereka sudah pada tidur semua. Alhamdulillah. Kalau begitu, saya pamit duluan ya, Ustadz. Oh, iya, sebelumnya saya mau minta maaf nih. Saya nggak bisa anterin Ustazah Nurul karena mesti harus patroli lagi. Maaf. Oh, iya. Ustadz Ridwan, sebentar. Ada yang ingin saya bicarakan dengan Ustadz Ridwan. Iya, Ustadz. Jadi begini, Ustadz. Tadi waktu di ruang makan itu, saya melihat Dodot dan Haikal itu mereka saling bersisik-sisik. Berbisik-bisik kali, Ustadz, ya? Yang ngomong ke kuping itu loh? Iya, itu berbisik-bisik. Maaf. Saya bukannya mau suuzon, tapi saya pikir saya agak curiga gitu. Saya jadi nggak tenang melihatnya, seperti ada sesuatu yang nggak beres gitu. Ustadz nggak usah khawatir, karena saya sudah cek kamar mereka dan mereka sudah pada tidur. Tapi kalau seandainya Ustadz masih penasaran, silakan Ustadz cek aja lagi langsung. Mohon maaf saya pamit duluan karena saya harus bicara dengan Pak Kiai Amin. Sebentar, Ustadz. Ada yang dibicarakan dengan Kiai Amin? Iya. Soal apa ya? Penting ya? Obrolannya empat mata. Masalah apa? Perjodohan Ustazah Nurul? Apa jangan-jangan Kiai Amin mau menjodohkan Ustadz Janur dengan saya? Gitu? Gitu kan? Iya kan? Iya aja deh. Jodohin sama Ustadz Janur saya kan? Maaf Ustadz. Bener. Alhamdulillah. Iya kan? Bukan Ustadz, tapi saya membicarakan tentang perkembangan anak-anak belajar di pesantren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lain masalah apa? Kalian mau kemana? Mau nonton ceramah? Iya, sekalian mau bayar utang Ustadz Musa di warung Lilis. Bapak nggak usah curiga karena kita udah izin sama Ustadz Musa. Nah, iya, udah izin kok tadi. Ah, ya udah. Tapi ingat, jangan lama-lama ya setelah acara ceramahnya selesai, kalian balik ya. Siap, Pak. Siap, Pak. Ya. Makasih, Pak. Ya, ya. Makasih, Pak. Assalamualaikum. Haikal. Dodot. Sobri. Haikal. Dodot. Sobri. Mana mereka? Astagfirullahaladzim. Bikin kaget aja. Masih ingatkah ketika engkau sakit, ibumu berjuang mencarikan obat? Kalian tahu gak kenapa aku mau jadi penceramah terkenal? Biar bisa ketemu sama ibu aku. Memangnya kamu belum pernah ngeliat muka ibu kamu? Dari balita aku udah diasuh sama nenek. Katanya sih ibu aku jadi TKW di Arab. Terus, kamu belum pernah ketemu ibu kamu dong? Tapi aku yakin kalau aku jadi penceramah terkenal dan masuk TV, ibu aku mau kembali lagi ke Indonesia. Amin. Amin. Aku aja yang baru jauh dari orang tua, pengen banget buat ketemu mereka lagi. Apalagi Dodot. Harusnya aku kemarin bersyukur pas tinggal sama orang tua, bukannya malah ngelawan terus. Kalian udah izin belum ke sini? Udah malam tahu. Udah kok. Tapi tokonya belum mau tutup kan? Palingan bentar lagi. Ya udah, aku ke dalam dulu ya. Ya. Assalamualaikum Pak Satpam. Waalaikumsalam. Pak Satpam lihat Haikal, Dodot, sama Sobri nggak? Lihat Pak Ustadz, tapi katanya mau pergi nonton ceramah sama bayar utang Pak Ustadz di warung Lilis. Nonton ceramah jam segini? Saya izinin katanya. Iya, katanya kan udah izin sama Pak Ustadz. Sebentar. Jadi Pak Ustadz boleh izinin Dodot gak dengar ceramah? Oh, ya iya dong. Masa Dodot mau dengerin ceramah Pak Ustadz larang? Kalau Dodot dengerin orang ngobrol, Pak Ustadz larang. Karena itu namanya nguping. Astagfirullahalazim. Anak-anak sekarang emang pinter ya. Saya sebagai ustadz juga nggak boleh kalah pinter. Pak Ustadz, nggak mau nyariin anak-anak Pak Ustadz? Gak usah dicariin Pak Satpam. Sebentar lagi juga mereka pulang. Lihat aja. Saya punya kejutan buat mereka. Ya udah, saya mau istirahat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Kalian ini dari mana? Maaf Pak Satpam, barusan selesai kok tadi. Jangan kasih tahu kalau kita pulang jam segini ya. Iya. Ya sudah, sana masuk. Kita tuh kelamaan di luar tahu. Jadinya kan kita dicariin Ustadz Musa. Atau kita langsung menghadap sama Pak Ustadz Musa aja. Shh, berisik banget sih malam-malam. Nanti santrinya pada bangun semua. Ceramah tadi bagus juga ya. Ya namanya juga Ustadz selebriti, terkenal ya pasti bagus lah. Tadi aku kira kalian ngajak aku nonton ceramahnya di masjid mana gitu. Ternyata di TV, di TV-nya Lilis. Udah mana TV-nya kecil banget lagi. Ogah. Lu ngantuk ah. Jangan kabur, jangan kabur, jangan kabur. Sini, sini. Kejutan kan? Kejutan kan? Duduk, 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 duduk. Santai aja, ya.